Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha-Nia ni'amoni'ö, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Yehowa Lowalangima, ba ma'andrö saohagölö wa'omasiu khöma, mendrua manö, me no nasa öbe'e khöma wa'anau gölö, no öfonoso sauri ndra'aga So'aya, heŵa'ae ba ginötö gameta'uö alua wökhö korona ba Sagörö Ulidanö ba zi fasui ya'aga, ba lö ölulu ndra'aga ba wa'atekiko ba wa'amate. Ba ba luo Migu ba zi ma'ökhö andre, omasi zui ndra'aga mafondrondrongo daroma limö, ba nomoma zamösana, ya'aga satua awö ndraono, ba fahowu'ö ndra'aga So'aya, fahowu'ö zawuyumö andre, hadela zawuyumö ba wama'ema ösi dödöu khöma, be'e wa'atuatua ba fa'abölö So'aya, ba fefu wa'abölö gafökha, ötimbagö, ena'ö sahono tödö ndra'aga, ba wanema howuhowu ba wamondrondrongo taroma limö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga khö Nama. Yaduhu. Ama ina talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, wa'owai ita Shalom. Ya'ahowu. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö wa'omasinia me no tola nasa sonoso ba mbotoda, irugi ba zi mane falau luo ba zi ma'ökhö andre. Ba taroma li Lowalangi khöda, tabaso ia ba Zura 3 Moze, faza 25, ngawua si 6 irugi zi 13. Tabaca firman Tuhan di dalam Imamat pasal 25 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-13. Imane taroma li Lowalangi, Ba humede Yehowa khö Moze ba Hili Sina'i, imane, Hede ba ndraono Gizera'eli, ba ömane khöra, Na no mirugi dania danö nibe'egu khömi, ba mosabato khö Yehowa danö. Me önö fakhe wa'ara öhalöhalö danö nowi, ba ögutiguti nagu khöu, ba ö'ozaragö mbua, ba ba ndröfi si fitu, ba mosabato danö, sabato khö Yehowa. Ba lö tola öhalö nowiu ba da'ö, ba lö tola ögutiguti nagu khöu. Ba hadia zowua manö aefa wamasiu mege, ba lö tola öbasi. Ba bua nagu andrö si lö mugutiguti, ba lö tola ö'ozaragö me döfi sabato ba danö. Hadia mbua danö götö wolombase andrö, ba ömi, öu, ba zawuyumö, ono matua ba ono alawe, ba ö genoniu, ba ö zi fatewu khöu, yomo khöu, ba ö guriföu göi, ba ö gutundru'u ba danömi fefu mbua danö andrö. Ba ö'erai ndröfi sabato andrö fitu, me witu wa fitu fakhe. Tobali 49 fakhe götö ndröfi sabato si fitu. Ba ba da'ö, ba öfalau ödorofe, ba zi mewulu ba mbaŵa si fitu, na baŵa wangatulö andrö. Ba sagörö tanö mifalau ödorofe, ba mi'amoni'ö ndröfi si 50 andrö. Mifarongogö ba da'ö wa'aefa, fa'aefa niha fefu ba danö. Döfi wa'owuawua dödö miŵa'ö, ba dozi ami, ba mangawuli khömi gokhötami, ba mangawuli ba niwara zamösana. Döfi wa'owuawua dödö ia, miŵa'ö, ndröfi si 50 andrö. Ba lö tola manaru ami ba da'ö, ba lö tola mibasi zowua manö. Ba lö tola mibasi zowua manö. Ba he bua nagu andrö si lö mugutiguti, ba lö tola mi'ozaragö, me no döfi wa'owuawua dödö ba ni'amoni'ö ia miŵa'ö, moroi ba danö ni'a mbuania. Da'ö ndröfi wa'owuawua dödö andrö ba zangawuli ba zamösana okhötania. Si manö daroma li Lowalangi khöda. Ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na so noso ba mbotoda nasa irugi ba zi ma'ökhö andre, ba no fa'ahakhö dödö Lowalangi da'ö. Hana? Ifasui ita fa'abu dödö. Tungö waba korona, solohe famunu fa'amate niha. Ato zi no göna fa'abu dödö ba da'ö. Ba ya'ita, no i'akhösi tödö wondrorogö ya'ita nasa Lowalangi. Ba daroma li Lowalangi nibasoda andre ba si tobali tema ma tuhonia ya'ia da'ö. Tekaoni ba wondrorogö ölia ulidanö. Tekaoni ita ba wondrorogö ölia ulidanö. Kita dipanggil untuk memelihara alam atau panggilan untuk memelihara alam. Ba zi no tabaso andre mege, imane ba da'e mege, ba humede Yehowa khö Moze. Eluahania da'a, tenga fehede Moze samösa gangetula da'a mengenai Sabato andre. Tenga angetula Moze samösa he tahun Sabat ba he göi tahun Yobel. He si fitu fakhe, ba he göi si fitu kali fitu fakhe, ba ndröfi si 50 lamane tahun Yobel atau Yubilium. Eluahania no angetula Lowalangi da'e. Tahun Sabat dan tahun Yobel bukan keputusan Musa, tapi ini adalah keputusan Tuhan, aturan Tuhan yang Dia sampaikan melalui Musa untuk dijalankan oleh bangsa Israel. Na tahaogö ta'osisi'ö ba da'e mege, wa ulidanö andre harus molopase. Tanah harus mendapat perhentian. Kita melihat di dalam ayat 2, ayat 4, dan ayat 5. Ba ayat si 2, ayat 5, ayat si 4, harus mufolopase danö. Niŵa'ö Lowalangi khö Moze ba da'e, önö fakhe mi'ohalöŵögöigö danö. Ba zi önö fakhe andrö, latanö zinanö, latanö anggör, latanö fefu ngawalö hadia ia. Nah, na no awai zi önö fakhe mu'ohalöŵögöigö danö, ba iŵa'ö Yehowa Lowalangi, harus mifaluo luo Sabato göi ba danö. Ya'ia da'ö na no önö fakhe, ba ba ngaluo si fitu, tahun si fitu, döfi si fitu, tebai mubabaya danö, tebai mutanö zinanö si mane si to'ölö. Eluahania, ba ndröfi si fitu andrö, mufolopase sindruhundruhu danö. Agesesi alua khöda göi da'ö ba Danö Niha. Na no awai muhalö danö mege andrö, mutanö zinanö ba da'ö, ba aefa da'ö dania mufolopase, hadia gohitö, dakha tobali atua eu ia mangawuli. Ena'ö molopase ia mangawuli. Da'e göi niŵa'ö Lowalangi ba ndraono Gizera'eli. Moguna mufolopase danö. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hadia nasa niŵa'önia ba da'e mege? Ta'ila ba da'e, wa ba ginötö andre göi, agasese niha gulidanö andre. Tenga böi na'i lafolopase danö, lafakao, ya, lafakiko danö. Hadia wa lafakao danö? Awö fefu ngawalö hadia ia zi tumbu ba gatua, ya'ia da'ö na la'o'obö manö geu ba gatua. Irege, lö hadöi sa'ae sotaha idanö deu ba gulidanö, alua molö. Na no alua molö, ba aruru danö, ba mate niha, tekiko zinanö, mate gutundruku. Hadia nasa? Tenga larorogö gulidanö, hadia ia? Latunu gatua. Andrö dania agasese so zimbo sabölöbölö, tebai mofanö gafo si homo. Yang terjadi dewasa ini bukan memelihara alam, tapi menebang kayu sepuas-puasnya untuk kekayaan. Akhirnya datanglah banjir, banjir bandang. Dan akhirnya makhluk-makhluk banyak yang rusak. Hutan-hutan dibakar untuk mengambil keuntungan yang sebesar-besarnya. Dan ada banyak binatang-binatang bukan lagi dipelihara alam ini, tapi dirusak oleh ketamakan manusia. Tenga sa'ae lahaogö wondrorogö ulidanö andre. Hiza i lafakiko, ena'ö kayo sabata. Tenga lahaogö wangohalöŵögö ya'ia. No faehu moroi ba niŵa'ö Lowalangi. Iŵa'ö Lowalangi perintah khöda, berkuasalah, peliharalah alam untuk kebutuhanmu, taklukkanlah. Tetapi yang terjadi bukan memelihara, tetapi merusak alam demi untuk kekayaan semata. Lö omasi Lowalangi, Tuhan tidak berkenan dengan hal ini. Dan Tuhan mau supaya kita sebagai umat yang sudah menerima keselamatan dari Yesus, Dia juga mengajak kita untuk menyelamatkan bumi ini. Ikaoni ita göi ba wondrorogö ölia ulidanö andre. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Na tahaogö ta'osisi'ö ba zi no tabaso andre mege, wa omasi sibai Lowalangi na tafalua wondrorogö ölia ulidanö. Böi tafakiko. He tanö, he atua, hadia zalua iada'a nasa, idanö, ba labe air emas, labe racun, labe bahan-bahan kimia, ba wangai hadia manö zi so bakha ba danö. Si manö göi ba nasi, lafakiko, lahalö fefu danömö, gi'a, ba tenga sondrorogö sa'ae da'ö. Hiza'i samakiko niwöwöi Lowalangi. Andrö ba daroma li Lowalangi andre ifahaö ita ena'ö tahaogö sibai wondrorogö hadia zi no iwöwöi Lowalangi. Tuhan mengajak kita untuk memelihara alam semesta. Karena ketika Tuhan dulu telah menjadikan alam, Dia melihat sungguh amat baik. Tapi sekarang bukan amat baik, tapi banyak yang dirusak oleh tangan-tangan jahil manusia, oleh ketamakan manusia. Ba mböröta, iŵa'ö Lowalangi, ba no sökhi niwöwöinia. Ba iada'e na tao'ö tafaigi, tenga itugu sökhi. Oya zi tekiko, börö wa'atebaka niwöwöinia. Da taheta ita ba gamuata si lö atulö andrö. Da tahaogö wondrorogö si no iwöwöi Lowalangi. Hadia nasa, ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Ifahaö zui ita ba da'e mege ba ndraono Gizera'eli göi, wa so nifotöi tahun Yobel. Ya'ia da'ö fitu kali tahun Sabat, tujuh kali tujuh kali tahun Sabat, 49 kali. Lalu pada tahun yang ke-50 itu adalah tahun Yobel, tahun pembebasan, tahun yang diberikan oleh Tuhan kepada umatnya Israel. Na no awai zi fitu kali fitu ndröfi Sabato, 49 fakhe, ba ndröfi si 50, ndröfi wa'owua-wua dödö da'ö ba ndraono Gizera'eli. Hana? Ndröfi omasi. Na no mege so zi no möi sawuyu ba dalifusönia, ba harus ifangawuli dalifusönia andrö ba mbanuania. Ba tenga ha sala ifangawuli manö, me no hauga fakhe mohalöŵö khönia, ifangawuli sa'ae, ba ifaogö ba da'ö fefu hadia ia bualania, ibe'e gurifö, ibe'e bua penghasilan ba danö, bua nagu, ba hadia ia fefu, ifaogö khönia. Kecuali sa'ae na imane lö ba da'a manö so ndra'o, ba lahalö sa'ae wa'asara dödö da'ö, wa tobali ia hulö so ia sa'ae yomo ba nomo niha andrö. Ha fa'asara dödö. Ba hiza angetula Lowalangi, ya'ia da'ö, na no aefa zi fitu kali fitu fakhe, ba zi ndröfi si 50, efa'ö ia, tenga sa'ae sawuyumö ia. Na no hauga 10 fakhe so ia yomo khöu, sohalöŵö khöu, ba tenga mudakmö ia, tenga sohalöŵö khöu ia. Öfangawuli ia ba öfaogö khönia mbua howuhowu. Me si manö göi mege, me tobali ami sawuyu ba danö Miserai, ba me aefa ami ba danö Miserai, ba tefaogö khömi mbuala göi mangawuli ami ba danö Kana'an. Bapak Ibu yang kekasih di dalam nama Tuhan Yesus, setelah tujuh kali tujuh tahun Sabat, setelah 49 tahun, maka tahun yang ke-50 itu adalah tahun yang penuh sukacita. Maka dikatakan oleh Tuhan di sini, "Tiuplah sangkakala terompet," artinya bersukacitalah, karena itu adalah tahun pembebasan, tahun Yobel. Bukankah belakangan juga gereja sering merayakan yubileum? Asese göi ba ginötö andre, ba gosali-gosali misa mofalua perayaan yubileum. Hadia göi nifa'osida ba yubileum? Hadia solohe fa'ohahau dödö ita ba kegiatan-kegiatan nifaluada? Hadia so khöda kegiatan ba wondrorogö ulidanö ya'ita banua Lowalangi ba gosali misa? Ba hadia so kepedulian göi khöda, khö ndra talifusöda si tosasa sabu tödö ba wamalua yubileum? Hadia latema wa'owua-wua dödö göi banua Lowalangi misa na tamane-mane yubileum khöda? Da tahaogö wo'angeragö. Moguna göi ba ginötö miföna na tafalua yubileum andrö, döfi omasi'ö andrö, ba ena'ö göi larasui hewisa wa'omasi ira talifusöda si no mane. Larasui hewisa wa'omasi ira talifusöda sabu tödö. Larasui hewisa wa'ohahau dödö göi ya'ira si tosasa. Tenga ha perayaan sekedar yubileum, tapi so göi wa'owua-wua dödö nifaluada, nibe'eda khöra ya'ira sabu tödö andrö. Mendrua manö wa Yesu samösa göi zi no mangefa'ö ya'ita ba horö. Ya'ia samösa göi zi no mame'e khöda fa'owua-wua dödö. Ba ena'ö si manö göi ita. Ya'ita andre solohe fa'owua-wua dödö göi ba mbanua Lowalangi gofu hezo gosali misa. Yesu no ibe'e khöda pembebasan dari dosa. Ba ya si manö göi ita, sangefa'ö ita, same'e fa'ohahau dödö ba nawöda, samolala tödö dozi sabu tödö. Taroma li Lowalangi andre ama ina talifusö. Tobali famarou dödöda zamösana ita. Ya'ia, da tahalö-halöŵöda ba wondrorogö ulidanö andrö si no i'omualagö khöda Lowalangi. Börö me no iŵa'ö Lowalangi ba daroma linia, ya'ia da'ö ba Sura Zinunö faza 25 ngawua si föföna. Imane ba da'ö, "Khö Yehowa danö awö nösinia, ulidanö andrö, awö zowua zowanua ba detenia." Börö me khö Yehowa danö, da tahaogö wondrorogö ya'ia. Da taŵa'ö göi nasa ba ndraonoda ba zi bohou ebua ba dalifusöda, ena'ö böi lafakiko danö andrö. Si mane niŵa'ö ba zura Wama'ele'ö faza 7 ngawua si 3. Böi mifakiko gulidanö ba he asi, ba he eu andrö. Börö da'ö da tahalö ginötöda ba wame'e famahaö ba niha fefu. Ba mbanuada fefu. Irege oi falulu fohalöŵö ita ba wondrorogö ölia ulidanö andrö. Ena'ö muböhöi wanunu atua. Supaya berhenti membakar hutan, berhenti menghabiskan kayu-kayu, menebang pohon-pohon. Tetapi kita justru diajak untuk menanam sekian banyak pohon supaya alam ini berkembang lebih baik lagi. Tanaman-tanaman semakin banyak yang ditanam lagi untuk memelihara keindahan alam. Ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Taroma li Lowalangi ba tobali göi si tobali famahaöda nasa. Tafahaö ita samösa ba tafahaö mbanuada ena'ö tafalobase danö. Böi ha awai andrö halöŵöda. Tafakao danö, tabe'e bahan-bahan kimia, pestisida, tafakiko. Tafolobase danö andrö. Irege na no molobase ia, ba ba ginötö miföna dania na no awai wolobasenia, ba atabö mangawuli, atua eu mangawuli. Irege na mutanö zinanö ba danö andrö, ba oya tesöndra bua si sökhi. Da'e daroma li Lowalangi khöda ama ina talifusö, ba da ta'o'ö daroma li andrö, ena'ö sondrorogö ölia ulidanö ita tenga samakiko. Ba tafolobase danö ena'ö tola göi atabö mangawuli, ba böi tafakiko fefu da'ia, he atua töla geu, ba he göi fefu dutu-dutu ba nidanö, ba he göi ba nasi. Si tobali nitanö ba dödö khöda, imane taroma li Lowalangi, Sura Zinunö 104 ngawua si 24. Ha lö oya ngawalö halöŵöu ya'ugö Yehowa. Fa'atuatuamö zamalua ya'ia fefu. No anönö danö niwöwöimö andrö. Dalam bahasa Indonesia, betapa banyak perbuatan-Mu, ya Tuhan. Sekaliannya Kau jadikan dengan kebijaksanaan, bumi penuh dengan ciptaan-Mu. Mazmur 104 ayat 24. Da'ö daroma li Lowalangi, ba mangandrö ita fefu. Masuno ndra'ugö Yehowa Lowalangima, ba ma'andrö saohagölö wa'omasi'ö khöma. Ba zi ma'ökhö andre öfahaö ndra'aga, öfasugi ba dödöma si tobali halöŵöma, ya'ia ba wondrorogö ölia ulidanö. He So'aya, bologö dödöu ba zobanua ba gulidanö. Me asese ba ginötö andre, börö wa'atebakha, ba latunu gatua, lafakiko, börö wangai ana'a salio. Oya gutu ndru'u ba gatua, tetunu, mate. Ba mendrua manö ba wame'eme'e pestisida, bahan-bahan kimia, tekiko gulidanö. Andrö börö da'ö, ba daroma limö andre öfahaö ndra'aga, ena'ö mabato wamakiko ulidanö, ena'ö sondrorogö ulidanö ndra'aga. Me no öwöwöi gulidanö mböröta, ba no sökhi sibai. Ba ena'ö sökhi mangawuli, ya'ia na ma'o'ö gamakhöta. Fahaö ndra'aga göi, ena'ö böi mafarasekö danö, moguna göi mafolombase. Na no ara mufakhe, ba ba ndröfi si fitu, ena'ö tola göi molombase mangawuli. Si manö göi, öfahaö ndra'aga, ena'ö matolo zi numana, matolo zi tosasa. Ba na so mbua zinanö, na so göi howuhowu Lowalangi si no matema, ba ena'ö matolo göi ndra talifusö sabu tödö. Mabe zoguna khö, böi ha soguna khöma manö ni'alui, mabe göi zoguna ba niha si numana. Ba mendrua manö fahaö ndra'aga göi, ena'ö göi So'aya mafolala dödö, dozi niha sabu tödö. Mendrua manö zi no möi sawuyu, ba ma zi no mahalö gokhöta niha bö'ö ba zi lau. Ba ena'ö tola göi na no irugi inötö ba mafolala dödöra ma'awu. Ba ginötö andre So'aya, ato zanolo awönia, ba na no latolo ba itugu ara, latölö, lafakao manö. Ba zi ma'ökhö andre ötegu ndra'aga, ena'ö tenga sanolo ba sanölö mangawuli ndra'aga, hiza sanolo ba samolala tödö, si mane Yesu, me möi Ia ba döla röfa, ba wamolala tödöma, ba wangefa'ö ya'aga ba horö. Fahaö ndra'aga So'aya. Ena'ö göi mafalua wamolala tödö ba khö talifusöma ba niha fefu. Tenga ba wolohe busibusi dödö ba niha. He So'aya, mendrua manö ba ginötö wabah korona andre, ba dugö korona andre. Mangandröga So'aya, ena'ö tolo fefu mbanua Niha Keriso gofu Yesu ba zi sagörö gulidanö. Mendrua manö zi no göna dampak akibat wabah korona andre. Ato zi no molombase, ato zi no aefa ba halöŵö, segege tödö si numana tödö. Bokai lala khöra So'aya, ena'ö tola lasöndra howuhowu Lowalangi, tola lasöndra halöŵö si bohou mangawuli. Pulihkan ekonomi dunia, pulihkan ekonomi kota Batam, pulihkan ekonomi gofu hezo so misa, irege tola ohaö dödö mbanua mangawuli. He So'aya. Andröga göi salahi ndra talifusöma gofu hezo so ba zi sagörö gulidanö zi no göna wabah korona, si no göna fökhö. He So'aya, ma'andrö khöu ena'ö tufa tangau sabölö saföna howuhowu. Öfadöhögö khö korona andre ba mboto. Domö andrö Yesu, da'ö zi tola mamadöhö fökhö korona andre ba mboto. Si no göna fa'amate niha, si no göna fa'abu dödö, ma'andrö khöu ya'ugö zondra tödöra So'aya. He fabali keluarga khöra, ba lö fabali ndra'ugö Lowalangi ba wondrorogö ya'ia. Saohagölö. Si manö göi ma'andrö khöu So'aya, öbe'e wa'atuatuamö khö So'aya, khö ndra ilmuwan sangalungalui daludalu korona, ena'ö börö watolosamö Yesu Keriso, tola lasöndra ba wa'alio daludalu dungö korona. Irege tola labe'e mangawuli dania daludalu ba zi no göna fökhö andrö, ba tola döhö ba wa'ahakhö dödö Lowalangi. Saohagölö Ama, fa fefu mbanua Niha Keriso göi, ba zi no mamalua kebaktian ba no la'owuloi wasömbata ba nomo zamösana. Ba ötema'ö da'ö So'aya ba öfa'owua, ba öbe'e khöra nasa howuhowumö si lö mamalömalö, ena'ö monönönönö latema zi sökhi howuhowu. Saohagölö ama. Tolo zamatörö ya'aga, Bapak Presiden, Wakil Presiden, fefu aparat dari pusat sampai ba pelosok misa. Si manö göi relawan-relawan si falulu fohalöŵö ba wamalua hewisa lala ena'ö tola la'o'ö niha mbanua fefu protokol kesehatan ba wa'atasi penyebaran virus COVID-19, 19. Tolo ira So'aya, ena'ö göi tola lafalua halöŵöra, ba ena'ö ohahau dödöma ya'aga sobanua ba Indonesia. Mendrua manö ba kota Malang. Saohagölö, ohahau sa'ae dödöma, ahono dödöma, me no mato'ö ndra'aga fefu ba dangau. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, si no mamahaö ya'aga ba wangandrö khö Nama endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'o. Hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma surugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi no fasala. Böi ohe ndra'aga ba wonandröga, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Ya'ami banua Zo'aya gofu zi so so. Mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufaleba hörönia khömi, ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. I'otarai da'ö, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu.